Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Farfa bidhammin wa musiban fathan wajur kasron ka zikrullahi 'abdahu yasur. Farfa mongko ngrofakno sira, farfa mongko ngrofakno sira bidhammin kelawan dhammah, bidhammin kelawan dhammah. Wa musibanna lan nasabna temen sira, wa musibanna lan nasabna temen sira fathan kelawan fathah, fathan kelawan fathah. Wajurro wajurro lan ngejirno sira, wajurro lan ngejirno sira kasron kelawan kasroh. Ka zikrullahi 'abdahu yasur, kaya lafat zikrullahi 'abdahu yasur. Jadi maknane zikrullahi, zikrullahi utawi oleh nutur Allah, zikrullahi utawi oleh nutur Allah 'abdahu ing kawulane Allah, 'abdahu ing kawulane Allah iku yasuru, iku yasuru bungahake apa zikrullah ing 'abdahu, iku yasuru bungahake apa zikrullah ing 'abdahu, iku yasuru bungahake apa zikrullah ing 'abdahu. Wajazim lan jazmno sira, wajazim bitaskinin wa ghairu madukir yanubunahu ja'ahu bani namir. Wajazim lan jazmno sira, wajazim lan jazmno sira bitaskinin kelawan sukun, bitaskinin kelawan sukun. Wa ghairu ma utawi liyane alamat, wa ghairu ma utawi liyane alamat dzukira kang den tutur apa man, dzukira kang den tutur apa ma iku yanubu ganti apa ghairu ma iku yanubu ganti apa ma dzukira, iku yanubu ganti apa ma dzukira. Nahwu ja'ahu bani namir, sepadane lafaz ja'ahu bani namir. Ja'awus teko, ja'awus teko sapa aku bani namirin, sedulur lanangi bani namir, sedulur lanangi bani namir. Warfa biwawin wangsiban nabil alif wajrur biya in maminal asma asif. Warfa lan ngrofakno sira, warfa lan ngrofakno sira biwawin kelawan wawu, biwawin kelawan wawu wangsibanna lan nasabna temen sira, wangsibanna lan nasabna temen sira bil alifi kelawan alif, bil alifi kelawan alif. Wajrul lan ngejirno sira, wajrul lan ngejerno sira biyain kelawan ya, biyain kelawan ya ma ing isim, ma ing isim minal asma'i kang tetep saking pira-pira isim, minal asma'i kang tetep saking pira-pira isim. Asifu kang bakal mertelaake sapa ingsun ing ma, asifu kang bakal mertelaake sapa ingsun ing ma. Mingdaka du ing suhbatan abana wal fa muhaitsul mimu min hubana. Mingdaka
iku setengah saking mengkono-mengkono asma, mindaka iku setengah saking mengkono-mengkono asma, du utawi lafat du utawi lafat du. In abana lamun mertelaake apa du, in abana lamun mertelaake apa du suhbatan ing makna duweni, suhbatan ing makna duweni. Wal famu lan lafat famu, wal famu lan lafat famu haitsul mimu, haitsul mimi ing dalem haitsul mimu ing dalem sekirane utawi mim, haitsul mimu ing dalem sekirane utawi mim, minhu saking alfamu, minhu saking alfamu iku bana kapisah apa mim, iku bana kapisah apa mim. Abun akhun hamun kada kawahanu wan naqsu fi hadzal akhiri ahsanu. Abun lan abun utawi lafat abun, abun utawi lafat abun, akhun lan lafat akhun, hamun lan lafat hamun. Iku kadaka kaya mengkono-mengkono zu lan alfamu, iku kadaka kaya mengkono-mengkono zu, iku kadaka kaya mengkono-mengkono zu. Wahanu lan lafat hanu, wahanu lan lafat hanu. Wan naksu utawi i'rab nakes, wan naksu utawi i'rab nakes fi hadzal akhiri ing dalem iki lafat kang akhir, fi hadzal akhiri ing dalem iki lafat kang akhir, ai hanu berarti sing hanuwi iku ahsanu luweh bagus, iku ahsanu luweh bagus. Wa fi abin wa taliyaihi yang duru wa qasruha min naqsihinna asharu. Wa yang duru lan longko apa naksun, wayang duru loncat, wayang duru lan longko apa naksun fi abin ing dalem lafat abin, wa taliyaihi lan lafat loro kang ngiring-ngiringi abin, lan lafat loro kang ngiring-ngiringi abin berarti akhin akun karo hamun. Wa taliyaihi lan lafat loro kang ngiring-ngiringi abun. Wa qasruha utawi maca qasr ing abin wa taliyaihi, wa qasruha utawi maca qasr ing abin wa taliyaihi iku asyharu luweh masyhur, iku asyharu luweh masyhur min naksihinna tinimbang saking maca nakes ing abin wa taliyaihi, min naksihinna tinimbang saking maca nakes ing abin wa taliyaihi. Wa syartu dzal i'rabi ayyudhufna la lil yakaji kaja abu abi kada tila. Wa syartu dzal i'rabi utawi syarate iki i'rab, wa syartu dzal i'rabi utawi syarate iki i'rab iku ayyudhufna yen to den idhofahake apa asma'us sittah. Wahanu kan khilaf, ane sing ngomongnya asmaul khamsah abun akun hamun wahudu tok. Hanu kan khilaf, memasukkan hanu berarti namanya asmaul sittah. Iku ayyudhofna yen to den idhofahake apa asmaul sittah lalil ya'i ora maring ya mutakallim, lalil ya'i ora maring ya mutakallim.
kaja aku abi kadzatilan kaya lafat jaa aku abika jaa wus teko sapa aku abika sedulure bapak sira sapa aku abika sedulure bapak sira daktilan kang duweni derajat luhur daktila kang duweni derajat luhur. Qaulu wa jazim bitaskinin nahwu lam yadrib sepadane lafat lam yadrib. Qaulu warfa biwawin ila akhirih niyabatan hale dadi ganti niyabatan hale dadi ganti anil harokati saking pira-pira harokat anil harokati saking pira-pira harokat asalafi kang telu. Qalu ing suhbatan nahwu ja'ani dzumalin ja'ani teko ing ingsun ja'ani teko ing ingsun sapa dzumalin wong kang duweni bondo sapa dzumalin wong kang duweni bondo aisyah ibu malin tegese wong kang duweni bondo. Qalu haitsul mimu nahu hadza fuka hadza utawi iki perkara hadza utawi iki perkara iku fuka cangkem sira iku fuka cangkem sira. Qalu wa hanu wa ya utawi hanu wahya utawi hanu iku kalimat yukna kang den gawe kinayah yukna kang den gawe kinayah apa biha kalimat amma den gawe kinayah amma saking perkara yustakbahu kang den wilang-wilang ala yustakbahu kang den wilang-wilang ala apa zikruhu nuturakin ma. Jadi lafaz hanu ini merupakan suatu kalimat untuk kinayah dari perkara yang jelek untuk dituturkan. Pamane perkara sing gak pantes diomongni itu lek wong Arab mengucapkan lafaz hanu. Ya, mutlak, pokoknya semua perkara yang tidak patut untuk diucapkan itu diisarahkan dengan lafaz hanu. Misalnya misuh atau apa. Tapi waqilah lil farji khosotan. Menurut Qil hanu itu cuma diarahkan pada farji. Kalau ngomongin farji itu kan tidak pantas loh. Kalau hanu itu kan ya rada halus loh. Qaluwan naksu bi ayyakuna kelawan yen to ana apa lafaz hanu bi ayyakuna kelawan yen to ana apa lafaz hanu iku mu'roban den i'rabi bil harokati kelawan pira-pira harokat alan nuni ing atase nun. Qalu asanu minal itmami tinimbang saking nyampurnaake minal itmami tinimbang saking nyampurnaake. Nahu hadza hanuka hadza utawi iki perkara iku hanuka anu sira iku hanuka berarti yo anu sira. Maksudnya anu ini pokoknya sesuatu yang gak pantas diomong nih. Kan ada wong Jawa kan anu ini dari bahasa Arab hanu. Wa nazartu lan ningali sapa ingsun ilahanika maring anu sira ya maring verji sira. Qalu wa taliyaihi wa huma utawi iku akhun lafat akhun wa hamun lan lafat hamun. Qauluhu yanduru kakolihi kaya pengucapi syair rupani bi abihi tada adiyun fil karni iktada
manut. Iktada manut sapa Adiyun Pak Adi, sapa Adiyun Pak Adi, bi abihi kelawan bapake Adi, bi abihi kelawan bapake Adi, anut fil karni ing dalem lomani. Waman utawi sapane wong, waman utawi sapane wong iku sabihu nyerupani sapa man, iku yusabihu nyerupani sapa man abahu ing bapak iman, abahu ing bapak iman yo fama golama mongko ora zalim sapa man ing abahu, mongko ora zalim sapa man ing abahu. Qalu wa qasuha bi ayyakuna kelawan yen to ana, bi ayyakuna kelawan yen to ana apa i'rab, bi ayyakuna kelawan yen to ana apa i'rab iku bil alifi kelawan alif, iku bil alifi kelawan alif mutlakon kelawan mutlak. Ayrof'an tegese ing dalem tingkah rofa, ayrof'an tegese ing dalem tingkah rofa, wanasban lan ing dalem tingkah nasab, wanasban lan ing dalem tingkah nasab, wajarron lan tingkah jar. Nahwu hadza abahu wa ra'aitu abahu wa marartu bi abahu. Hadza utawi iki wong, hadza utawi iki wong iku abahu bapake Zaid, iku abahu bapake Zaid. Wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun, wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun abahu ing bapake Zaid. Wa marartu lan lewatan sapa ingsun, wa marartu lan lewatan sapa ingsun bi abahu tetemu kelawan bapake Zaid, tetemu kelawan bapake Zaid. Wa alaihi lan iku ing ngatasé qasru, wa alaihi lan iku ing ngatasé qasru qaulu syair utawi dawe ulang, utawi dawe kiai syair. Inna abaha wa abaha qad balagha fil majdi wa yataha. Inna abaha teman setuhune bapake Salmah, teman setuhune bapake Salmah, teman setuhune bapake Salma, wa abaha lan bapake Salma berarti baik, wa abaha lan bapake Salma iku qad balagha teman-teman tumeka sapa abaha wa abaha, iku qad balagha teman-teman tumeka sapa abaha wa abaha fil majdi ing dalem keagungane, fil majdi ing dalem keagungane, ghayataha ing katoke derajate al majdi, ghayataha ing katoke derajate al majdi. Qauluhu lilya wa illa lan lamun ora lilya, wa illa lan lamun ora lilya ya fatu'rabu mongko den harokati apa asma'u sittah, fatu'rabu mongko den harokati, fatu'rabu mongko den i'rabi apa asma'u sittah bil harokati kelawan piro-piro harokat, bil harokati kelawan piro-piro harokat al muqaddarati kang den kira-kiraake, al muqaddarati kang den kira-kiraake. Nahwu hadza akhi, hadza utawi iki lanang, hadza utawi iki lanang iku akhi sedulur ingsun. Bismillahirrahmanirrahim. Farfa bidomin wangsiban fathan wajur kasron kadzikrullahi abdahu yasur. Ini mengulangi yang kemarin kalimah isim itu cuma bisa di-i'rabi apa? Isim rafa, nasab, jar. Kalau kalimah fi'il
Rofa nasab jazm. Ya. Saiki farfa bidom min wangsiban fathan wajur kasron. Kadzikrullahi abdahu yasur wajzim bitaskinin. Jadi rofakanlah dengan menggunakan doma, nasabkanlah dengan menggunakan fathah, kemudian jerkanlah dengan menggunakan kasroh, wajzim bitaskinin, dan jazmkanlah dengan menggunakan sukun. Menurut Nadumani ya. Farfa bidomin, rofakanlah dengan menggunakan doma, wangsiban nafathan, nasabkanlah dengan menggunakan fathah, jerkanlah dengan menggunakan kasroh, dan jazmkanlah dengan menggunakan wajzim taskinin, jazmkanlah dengan menggunakan sukun. Contohnya zikrullah abdahu yasur. Zikrullah itu kedudukannya menjadi apa? Mubtada i'rabnya rofa, tanda rofae domah pada roh, zikrullahi. Jadi rofanya domah. Terus abdahu terkibah menjadi apa? Maf'ul. Kalau maf'ul i'rabnya nasab. Di situ tanda nasabnya fathah pada dal. Abdahu yasurru, yasur ya. Iku yasuru rofa. Yes, jadi ini. Jadi i'rab itu kan ada 4. I'rab itu kan ada 4. Pertama i'rab farfa, pertama i'rab rofa. Kemudian yang kedua i'rab nasab, yang ketiga i'rab jar, yang keempat i'rab jazm. Jadi i'rab itu ada 4. Nah, dari keempat ini i'rab rofa itu asalnya itu berupa harokat doma. I'rab rofa itu doma aslinya. Kalau nasab berupa fathah. Jar berupa kasroh. Jazm berupa sukun. Jadi i'rab itu aslinya iki rofa itu doma, nasab itu fathah, jar itu kasroh, jazm itu sukun. Terus diomongin wa ghairu ma dzukira qad yanubu. Wa ghairu ma dzukira yanubu nahu ja'aku Bani Namir. Kemudian alamat atau i'rab yang selainnya 4 ini berarti itu kedudukannya sebagai pengganti dari harokat tersebut. Misalnya enek rofa, i'rab rofa itu asalnya harokatnya apa? Doma enggak? Nah, sekarang kok enek lafaz rofa tapi tidak doma, wawu. Misalnya, kalau wawu berarti pada apa? Jamak mudzakkar salim, maknane ja'al muslimuna. Ja'al sapa al muslimuna. Ini al muslimuna i'rabnya apa? Rofa. Tanda rofanya apa? Wawu. Padahal rofa itu asalnya harokatnya adalah doma. Berarti kok ada i'rab selainnya doma atau harokat selain doma pada ketika rofa, berarti kedudukannya adalah pengganti dari domahnya ini. Misalnya isim tasmiyah, datang 2 orang muslim, berarti ja'al muslimani. Ja'al sapa al muslimani. Al muslimani kedudukannya jadi apa? Fa'il lah. Fa'il ini rofa apa? Rofa. Al muslimani tanda rofanya apa? Alif. Karena apa kok tandanya alif? Isim tasnya. Padahal rofa itu kudune tandanya adalah kok ini alif? Berarti ini pengganti dari doma. Makanya i'rab rofa itu ada yang asli, ada yang pengganti. Terus warfa biwawin wangsiban nabil alif wajurur biya inma minal asma asif. Sekarang membahas tentang lafaz yang rofaknya itu dengan menggunakan wawu. Rofa itu dengan menggunakan wawu. Kemudian wangsiban nabil alif, nasabnya menggunakan alif.
Kemudian wajrul biyain, kemudian jernya menggunakan ya. Berarti ini semuanya pengganti toh. Pengganti dari aslinya atau kudune rofa itu doma, nasobi fathah, jer kasroh. Nah sekarang kok ada lafaz yang rofanya wawu, nasobnya alif, jernya ya. Berarti kesemuanya irobnya ini adalah sebagai pengganti dari yang asli ini. Ya. Sekarang lafaz-lafaz yang diirobi dengan pengganti itu apa saja? Nih gini diomong nih pertama maminal asma asif, yaitu isim-isim yang disifati yang akan dijelaskan di bawah ini. Mingga kadu ing subatan abana. Kalau gampangane intine yang pertama itu adalah asmaul khamsah. Asmaul khamsah ini apa? Abun terus akun, hamun, atau famun, fui asalnya famun. Kemudian lafaz du, lafaz du. Malin itu idofahnya du. Berarti 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Ini yang disepakati ulama. Tapi menurut sebagian ulama ada satu tambahan lagi yaitu lafaz apa tahu? Hanu. Berarti nenek ambil lafaz hanu. Berarti namanya asmaul sittah. Tapi hanu itu masih diperselisihkan. Nenek sing ngomong ini enggak masuk, ada yang mengatakan itu masuk dari golongan ini. Nah, berarti lafaz-lafaz yang dirofakkan dengan wawu, dinasobkan dengan alif, dijerkan dengan ya, itu pertama adalah asmaul khamsah. Asmaul khamsah itu rofaknya menggunakan wawu. Contohnya abun, pamane jaa, abun jadi ini dia. Abuka, jaa abuka. Ini irobnya apa? Rofa. Kedudukannya menjadi tanda rofaknya apa? Wawi. Jaa abuka. Dia asmaul khamsah itu rofaknya dengan menggunakan wawu. Saiki kalau nasab roa itu abaka. Abaka kedudukannya menjadi apa? Roa itu ningali sapa ingsun, abaka ing bapak sira menjadi maf'ul. Kalau maf'ul i'rabnya apa? Nasab. Tanda nasabnya apa ini? Alif iki. Roa itu abaka. Saiki le jer maror tubi bi abika. Lafaz abika i'rabnya apa? Jer. Yang mengejarkan apa? Ba iki. I'rabnya jer, ini berarti majrur. Terus tanda jernya adalah ya iki. Nah, berarti asmaul khamsah itu dirofakkan dengan menggunakan wawu, dinasobkan dengan menggunakan alif, kemudian dijerkan dengan menggunakan ya. Ini pertama adalah asmaul khamsah. Tapi yang sanati mingdaka di antaranya adalah du ing suhbatan agana. Lafaz du dui maknanya kan aisohibun. Berarti du malin aisohibu malin betul. Wong kang duweni bondo. Sohibu du malin aisohibu malin. Nah, yang pertama asmaul khamsah itu bisa diirobi dengan ketiga ini. Kalau memang memenuhi syarat, pertama adalah du. Lafaz du. Du ini bisa diirobi dengan menggunakan huruf ini. Kalau memang du-nya itu bermakna subah atau bermakna sohibun, wong kang duweni. Berarti du malin. Ini kan sing asmaul khamsah ibu nitok lah gini. Malin ini kan idofah. Aisohibu malin. Jadi lafaz du yang diirobi dengan menggunakan wawu atau du yang digolongkan asmaul khamsah itu adalah du yang bermakna sohib ini. Aidu malin.
Berarti pamane wong sing duweni omah berarti du baitin. Wong sing duweni kitab kitabin. Ya, itu yang digolongkan asmaul khamsah itu ketika du-nya itu bermakna sahih. Berarti mengecualikan ketika du-nya itu tidak bermakna sahih. Enak sing du itu bermakna alladzi. Pamane jaa du koma. Jaa wis teka sapa du wong koma kang ngadeg sapa du. Lafaz jaa du koma itu du-nya bermakna apa? Alladzi to. Du-nya bermakna mausul, du mausul. Di mana alladzi jaa wis teka sapa du wong koma kang ngadeg sapa du. Nah, ini karena du-nya itu tidak bermakna apa? Tidak bermakna sahih, maka dia tidak digolongkan asmaul khamsah. Berarti nanti meskipun rofa du nasab tetap du. Ro'a itu du koma, marartu bi du koma tetap. Ya, jadi yang pertama du. Asmaul khamsah yang pertama du itu dia bisa digolongkan asmaul khamsah ketika bermakna apa? Bermakna sahih ini. Wong kang duweni pamane wong kang duweni buku berarti du kitabin. Lek du-nya itu du mausul berarti dia tidak digolongkan asmaul khamsah ini. Ini yang pertama du. Terus yang kedua wal famu. Wal famu haitsul mimu min hubana. Yang kedua asmaul khamsah yang bisa diirobi dengan irobnya asmaul khamsah itu adalah lafaz fu. Lafaz fu itu asalnya adalah lafaz famun. Famun asalnya mana nih wong? Cangkem, famun. Cangkem itu kan famun, cangkem. Nah, lafaz famun itu bisa diirobi dengan sebagaimana asmaul khamsah itu ketika mimnya itu terpisah atau dihilangkan. Ketika mimnya itu dihilangkan. Jadi fu lafaz fu itu asalnya adalah mimnya itu. Ada sing ngomongnya asalnya apa? Asalnya famahun. Famunnya asalnya famahun. Kemudian yaknya itu diganti dengan ya menjadi famayun. Kemudian setelah menjadi famayun dilal menjadi lafaz fu. Proses menjadi lafaz fu. Jadi fu itu asalnya adalah famun asalnya. Nah, fu itu bisa digolongkan asmaul khamsah itu ketika mimnya itu dipisah oleh jadi fu diganti dengan wawu oleh jadi fu itu. Fu. Ya. Jadi pamane fu berarti fuka. Cangkemmu berarti pamane cangkeme yogi pamane jadi fu piye? Fu yogi. Ya. Berarti fu. Berarti rofa. Ya. Berarti berbeda pamane mimnya itu tidak dipisah. Pamane famun. Dienek maka bukan termasuk asmaul khamsah. Pamane dadi rofa ada. Ini adalah cangkemmu ya. Ada pamuka langsung tidak pakai kamu tidak. Saya melihat cangkemmu berarti roa itu famaka. Saya berjalan dengan cangkemmu ya. Marutu di famika. Nahwu itu tidak melihat arti ini. Ini apa? Tidak, sementing pokoknya susunan ini loh. Aja terfokus dengan arti ini. Kalau gak mungkin toh pamane mlaku karo cangkemmu. Sementing pokoknya susunannya itu sing bener. Ya artinya itu urusan aku. Jadi pamane jadi famun, paham ya? Jadi famun ini bisa digolongkan asmaul khamsah ketika mimnya itu dihilangkan. Nah, jadi atau diganti dengan wawu fu. Berarti jaa atau hadza fuka. Ra'aitu kaka maratu bifika. Maratu bifika.
Lek pamane minnya tidak dihilangkan, maka i'rabnya tidak menggunakan ini, tidak. Malih kaya lafaz isim mufrad biasa, ada famuka, itu famaka. Iki sing famun. Itu ya, paham ya? Du terus famu gitu, gitu. Terus abun akun hamun kada kawahanu. Wan naqsu fi hadzal akhiri ahsanu. Kemudian yang diirobi dengan wawu, alif dan ya itu adalah abun akun hamun. Jadi abun akun hamun itu menyamai dengan du karo famun fu. Artinya duma rofa'il wawu nasobe alif kasroi ya abun. Berarti abun pamane rofa berarti jaa abuka. Nah, saiki pamane abun jaa abuka sedulur sira. Pamane masuk ro'aitu asoka marartu bi nasika. Berarti abun akun hamun pi padha. Hamun iki manane paman to? Hamun berarti jaa hamuka, ro'aitu hamaka, marartu bi hamika. Berarti zu wes, fu wes, terus abun akun hamun wes. Terus saiki wan naqsu fi hadzal akhiri ahsanu. Kemudian mengi'rabi nakes. Berarti mengi'rabi nakes itu tidak menggunakan wawu, alif dan ya, tapi di'i'rabi sebagaimana isim mufrad. Jadi tidak ada wawunya. Mengi'rabi nakes pada lafaz yang akhir berarti apa? Abun, akun, hamun, karo hanu. Berarti sing akhir apa? Hanu. Jadi untuk hanu ini loh. Hanu ini. Mengi'rabi nakes pada hanu ini lebih baik daripada di'i'rabi itmam. Hanu. Berarti hanu itu masih khilaf. Ada yang ngomong ini asmaul khamsah dimasukkan sini, ada yang mengatakan tidak. Makanya hanu ini wising api i'rabe menggunakan harokat i'rab nakes. Berarti pamane dijilok kalau lapate pamane jaa. Kudune kalau dia asmaul khamsah kudune piye? Jaa hanuka. Kudune ngene to? Teko anumu. Pamane terus ro'a itu hanaka. Kudune tangene. Marartu bi hanika. Kalau itmam, kalau disempurnakan i'rabnya seperti ini. Tapi yang lebih baik itu i'rabnya adalah dinakes. Dinakes itu berarti tidak menggunakan huruf, tapi langsung menggunakan harokat. Berarti tidak ada wawu, tidak ada alif, tidak ada ya-nya. Berarti ejaa hanuka, langsung hanuka. Ini nangis. Ro'a itu hanaka, tidak ada alifnya. Marartu bi hanika, ya-nya. Ini yang baik. Sing hanu, khusus hanu. Hanu itu kan masih diistilahkan ulama. Jadi sing apik hanu iki gak usah melok-melok iki. Lah iki kan i'rabnya dengan menggunakan iki. Tapi hanu iki sing apik wis harokat biasa. Wa fi abin wa tailiyahi yang dulu. Kemudian mengi'rabi nakes pada abin dan kedua lafaz yang mengiring-iringnya, ini hukumnya adalah langkah nazir. Mengi'rabi nakes pada abun dan dua lafaz yang mengiring-iringi. Apa berarti? Dua lafaz yang mengiring-iringi apa? Akun karo hamun ini. Jadi abun, akun, hamun kok di'rabi nakes. Berarti i'rab nakes tadi itu apa? Tidak menggunakan huruf tapi menggunakan harokat. Berarti abun ini di'rabi nakes berarti jaa abuka langsung. Pamane abun berarti jaa abuka. Pamane ro'a itu abaka, betul? Maratu bi abika. Ini hukumnya adalah nadir. Nadir ya, langka. Jadi kan kalau Kiai Musonaf wis diomongi nadir, berarti nanti
suatu saat sampai mesti menemui dalam kitab enek. Nah, ada. Berarti kalau ada itu jangan disalahkan. Oh berarti ada tapi ya hukumnya langka. Enek. Namanya nunggu enek lapat yang kita setiap ketika kamu temukan jarak apa itu kok ini jarak abuka. Oke, kamu nih. Ya, ini bukan salah, bukan cuma ya terkadang orang Arab itu mengucapkan apa seperti ini. Berarti hukumnya nadir atau langka. Nadir kalau syat itu kan beda loh. Syat itu mana loh? Berarti keluar dari kaidah itu namanya syat. Lek nadir itu sesuai dengan kaidah tapi jarang digunakan. Nadir syat itu sudah keluar dari kaidah itu jenis syat. Jadi wafi abin wataliyahi yang dulu. Kemudian lafaz abin dan dua lafaz yang mengiring-iringnya. Berarti abun, hamun di irofi nakes. Berarti aku kan itu hukumnya adalah nadir. Wa qasruha min naksihimna asyhadu. Kemudian membaca qasr pada dua abun dan dua lafaz yang mengiring-iringnya. Membaca qasr pada lafaz abun dan dua lafaz yang mengiring-iringinya ini lebih masyhur daripada membaca nakes. Lain membaca qasr lain kaulune dengan gambaran lafaz tiga lafaz itu diirofi atau diirofi dengan menggunakan alif secara mutlak. Itu jenenge qasr. Pamane jaa berarti piye? Abaka roa itu abaka marartu bi abaka pakai alif itu qasr namanya. Berarti lafaz ketiga lafaz ini di i'rofi qasr berarti tetap menggunakan alif abaka. Ini lebih masyhur, lebih terkenal di kalangan Arab daripada meng'irofi nakes. Berarti lebih banyak menggunakan alif. Makanya cara lafaz jaa buka ini itu macam-macam bentuknya. Pamane kita enak sing jaa abaka jaa abuka ngene jaa abaka jaa abuka. Jadi kan berarti balik loh enek lafaz kok mungkin berarti yo enggak tidak salah tidak. Cuma awak itu sih nggak ngerti. Berarti untuk dua lafaz abun, tiga lafaz abun, hamun itu di i'rofi qasr. Qasr itu di'irofi dengan menggunakan apa? Alif secara mutlak, baik rofa, nasab ataupun jar itu lebih masyhur daripada mengirofi nakes. Nakes itu tadi dengan menggunakan harokat secara langsung itu. Terus wasyartu dzal i'rab bi ayyudhufna. Kemudian asmaus sittah utawa 6 iki abun, hamun, zu dan hanu. Ini di-i'rabi dengan i'rab yang telah disebutkan ini kalau memang dia itu diidhofahkan. Maka nih du itu mesti diidhofahkan toh, du malin. Aslinya sing asmaul khamsah itu tok. Jadi ke-6 ini abun, hamun, du, hanu di-i'rabi sebagaimana i'rab di atas ini kalau memang dia diidhofahkan. Kalau tidak diidhofahkan maka tidak di-i'rab ini. Contohnya pamane hadza abun. Ini adalah apa? Hadza abun. Abun itu enggak ada idhofahnya loh. Maka i'rabnya ya isim mufrad berarti hadza abun karena tidak diidhofahkan. Ini hadza abun. Ini adalah saudara laki-laki. Ya. Enggak diidhofahkan, maka i'rabnya tidak menggunakan ini. Ditulis hadza Abu Zaidin. Ini adalah bapake Zaid. Diidhofahkan dengan lafaz Zaidin, maka bisa di i'rabi dengan menggunakan wawu iki.
Jadi idhofah enggak kudu ka, enggak kudu aku bukan ya. Kena aku sapa aku bakar abu sapa. Kayak abu sapa terserah. Maksudnya diidhofahkan. Abuan. Ya, saya kemana berapa? Paham ya? Paham ya? Oke, sana cepatnya berapa? Ya, ya. Saya tim bersih ya. Aku kemarin tas ngombe ya. Ya, sepurane engko dikira Pak Alfon ya. Tadi ngombe teh. Oke, sana cepatnya berapa? Pokoknya dipahami di ini kita dibayani yo nali. Syukur-syukur pamane sampean musyawarah nah yo kabeh bali nang kene sing mati. Wis gak usah pengembangan syarah, gak usah, yang penting apa sing enek ning kitab iki sampean paham wis lumayan. Kan kudune yo enek pengembangan kok Ibnu Adil, Ibnu Handun ya. Pamane sampean wis kangelan dene wektu 1000 pamane. Ya minimal itu dengan ning kitab iki lho paham ono. Per kata-kata itu dipahami. Iki wis sampean wis paham apa ya. Terus bar ngene iki aja di sawarane ya, misalkan dibaleni. Mergo kepahaman itu bisa didapatkan ketika musyawarah. Keterangan ngene iki cek pengenalan tok. Kalau sampean kategorinya Khalidini. Khalidini sak durunge ra ngerti blas to, malah ngerti. Jadi cek gamane cek ngerti pertama kali tok. Ya, pertama kali cek rada bingung lho kan. Pamane sampean jamaah ning Masjid Agung. Pertama kali ning Masjid Agung mesti wah iki apik bangunane. Salat ngono cek jika mikir bangunane apik. Terus kedua kalinya wis gampangane wis mergo wis paham betul. Padha karo pelajaran ini iki. Ngene iki kali cara Lirboyo iki unggulane apa? Musyawarah ya. Lirboyo. Jadi kepahaman, ora aku dhewe ngrasakne kepahaman sekolah itu ketika musyawarah. Musyawarah. Ketika di kelas itu kepahaman cuma 20%. Tapi ketika musyawarah lebih dari 50% kepahamannya. Ini jadi musyawarah ini sing alfiah tok sampean pernah neh ya. Yogi kan ora isi. Minimal pokoknya apa sing ning kitab alfiah iki lho sampean paham. Gak usah buka. Ampun kulit sampean wis memahami iki baru sampean buka sarai gak apa-apa. Latihan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.